Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kato Allah, sesungguhnyo urang-urang nan lai yo bana, yo bana beriman adalah, innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman itu ialah, yang partamo sakali, iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Satu. Nan kaduo, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Duo. Nan katigo, wa ala rabbihim yatawakkalun. Jadi, kaji awak tigo kini. Ha, pas. Awak ka barapek kini kecek uku, tingga capek sudah tu. Jadi, menurut Quran, orang-orang yang benar-benar beriman itu ialah iza zukirallah. Baso awak tanah tumbuah Piamanek, iza zukirallah tu bilo disabuik e namo Allah, atau tadanga dinyo urang manyabuik namo Allah. Lai tadanga dek ande-ande ambo nyabuik namo Allah? Kalau ang jawab. Amak-amak, kalau ko nakan-nakan, anak-anakku. Ba ibu-ibu, orang tuo wali murid, lai tadanga dek awak urang manyabuik namo Allah? Ha, iyo tu. Kamanakan sado lai tadanga? Lai nampak uku? Ha, iyo tu. Jan galuik-galuik nak. Jadi, yang partamo sakali, baiak awak manyabuik namo Allah, ataupun urang manyabuik namo Allah, wajilat. Wajilat qulubuhum, bergetar hati. Bergetar ko mukasuik baa ko, Ngku? Apo ko tadanga nyabuik namo Allah, tu manggigia takuik, lai bisuak kok lusa bagai, kok namuahnyo kok anak e gai amuah. Awak ndak paralu nah dek awak, awak ka surau sarolah e doh. Nah, awak jaleh doh je. Beko tu bangih lo e. Mantang-mantang ka surau, kau cek kau lah ka masuak sarugo nah, kau tu kecek awak. Baru ni lai. Lah ya. Jadi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, itu semua namo Allah. Nan disabuik urang tu namo Allah sadolah, baiak itu subhanallah, ataupun alhamdulillah, ataupun Allahu Akbar, apolagi la ilaha. Ah, semua itu sanggup mambuek ati awak mangana Allah. Tapi sebagian, maaf ibu-ibu, apak-apak yo, sebagian banyak urang nan manyabuik namo Allah dan tadanga dinyo namo Allah. Kenapo ndak bergetar hatinya? Kenapo ndak ado bakandak e nan ndak mangarjakan perintah Allah? Jawabannyo satu, bapak-bapak, ibu-ibu. Jawabannyo apa? Karano wanyo ndak kenal jo Allah. Urang kalau ndak kenal jo awak, disabuik urang nan namonyo kan ndak nyentuh ka awak. Awak disabuik di muko awak dek urang si Desi. Awak si Desi tu ndak nyentuh dek awak doh. Tu lengah-lengah je awaknyo. Kok ndak si Dewi dibaco e, si Dewi tu ndak lah tantu dek awak doh. Namo andeh ko si Dewi namo ko. Oh, itu adiak ambo tu. Ayo, kan dek lai tantu dek awak pasti. Disabuik urang ko lai si Dewi ka surau tu. Kudek si Dewi tu tantu dek ambo. Lai, langsuang tabayang wajah e. Tapi kalau si Desi, si Dewi tu ndak tantu dek awak doh, disabuik urang namo e ka awak, ndak ka manyentuah ka awak doh. Ndak ado sinkron, ndak ado tali doh. Takah tu lo Allah. Lah barati tagak e, la ilaha illallah, lah paluah-paluah sampai ka main, la ilaha illallah, lah garuak e, la ilaha illallah, la ilaha, lah auih e. Main je bae. Iyo. Iyo, lah waktu tu jak zikir la ilaha illallah. Iyo, tapi ndak ado bergetar hati. Kenapa? Sabab nan disabuik itu, nan dibaco itu bana dek dak tantu dek jo Bapak Ibu yang menghormati. Tu mangko dak bergetar hatinyo disabuik namo Allah. Tapi kan namo Ampu Lai disabuik urang tasasak. Sia namo Ampu Lai wak, Jo Abu sajo kan. Anu Jo Abu tu tantu dek. Tantu. Tapi kalau Allah disabuik, baa ko dak bergetar hatinyo tu ko? Persoalannya, kok dak bergetar hatinyo, karano dak tantu dinyo nan disabuik urang, nan diomongin urang, atau inyo bana manyabuik. Banyak kini apak-apak ibu, urang nan manyabuik namo Allah, tapi Allah nan disabuik itu dak tantu. Banyak bana kini mah. Kadang-kadang tingga alai-alai Allah je disabuik, eh. Kadang-kadang la ilah, la ilah, tingga kain den. La ilah, tingga nak kunci den. Ko ndak badoso tu ko manyabuik indak ado Tuhan tu. Mukasuik urang manyabuik la ilah tu ndak ado mukasuik e, ndak ado Tuhan ka itu lah. Sabananyo mangucap kecek mah, la ilah, tingga tuduang den. Nyo ka sawah, tingga tuduang lokoh. Tahu di tuduang lokoh? Tuduang lokoh, tuduang lokoh nan tu di. Ah, awak ka sawah. Tibo di sawah lagi paneh, la ilah, tuduang den tingga. Ah, ka cuma la ilah, ah, kau baco ko. Cuma awak tak tu, ah, aku baco la ilah ko, ko. Nan mukasuik urang nan manyabuik la ilah tadi bukan dak ado Tuhan, dak ado itu mukasuik tu. Mukasuik mangucap bana tu, ko. Pinyo ndak ngarati bahaso Arab dah. La ilah, tingga tuduang wak. La ilah, tingga kunci wak. Nyo manyabuik la ilah tu mukasuik ndak manyabuik Tuhan ndak ado tu doh. Memang manyabuik Allah bana. Tapi nyo ndak paham tadi sabuik doh. Ah, la ilah itu sabuik dah je lai. Tu parmasalahannyo, banyak dunsanak awak, banyak urang Islam yang pandai manyabuik namo Allah, tapi ndak tantu dinyo Allah. Itu bana penyebab, Bapak Ibu, urang ko mangko ndak bergetar hatinyo disabuiknyo namo Allah. Pernah dulu mah, Sutek. Sutek ko dibalie buruang beo sikua jo Katik. Jo Katik ni nampak jo boleh ko? Ha, iyo ta. Beo tadi diaja mangecek, iyo bana pandai bana. Dibacoe dek beo tu nan diaja Sutek. La ilaha illallah. A kecek beo, la ilaha illallah. Sabana pandai beo tu. Beo lah namo e. Diaja tiok ari, diaja dek ustaz tadi. Manyabuik la ilaha illallah. Sainggo beo tu lah pasiah bana dinyo la ilaha illallah. Pokok apo jo la ilaha nyo. Tibo urang tamu, "Assalamualaikum." "La ilaha illallah." Panjang beo. Iyo. Ari no kambia sau, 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 tang. La ilaha illallah. Tibo tamu, "Assalamualaikum." "Ado ustaz do, Mak?" A kecek beo tadi, "La ilaha illallah." Antiang beo. Sabana santiang bana beo. Yo, manyalak anjiang lai, Allah cek lai. Oh, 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 la ilaha illallah. Wah, bana padiah beo. Sabana sanang ati ustaz tadi. Baa ka sanang ati, beo je diaja nyabuik lah pandai. Lah santiang lah diago lo beo tu dek Jokowi 14 juta. Kok seandainyo dibali dek Jokowi, eh. Alah maha arago beo tadi. Manga pulo malang dak dapek ditulak, mujua dak dapek diraiah. Pagi-pagi dek sayang ka beo, dek talalu sayang ka beo, diambiak nasi, diambiak makanan, diagiah beo makan di tangan. Deh. Oh, deh. Oi. Dima, deh? Dima makan, eh? Mangguak-angguak je. Awak lah bakasi tuncak mancaramahan beo aja. Oh, talingo kanai lo. Oh, patuih lah. Ah, barakaik ka surau je santiang je deh, tu deh. Kalau lah nak tadanga tu lah santiang tu. Urang nan lai pandai nan mandanga nak ka surau, kon deh nak mandanga ka surau je deh. Alah masuak sarugo ti je tu. Ah, beo tadi, pagi diagiah makan di tangan. Sadang diagiah makan di tangan tadi, kiro di balakang ado kuciang. Kuciang damo, ah, namo kuciang ni, kuciang gadang, eh lah. Sadang lamak-lamak makan di tangan, beo nan manyabuik lai Allah pandai tadi, Yo pandai nyo buek lah. Sayang bana urang punyo e kanyo. Diagiah pagi dikusuak-kusuak beo tadi. Diagiah makan di tangan, lah lamak bana makan beo tadi. Dalam hitungan detik, satu, duo, tongan tigo langkah, disemba dek kuciang. Tap! Tibo di lihia beo tu nan muncuang kuciang. Ah, kecek beo takok dek awak. Ndak lela dibaco dek doh. Keok, keok. Lansuang mati sakali. Maningga beo tadi. Manangih sutek tadi. Pai sutek ka musajik, basobok jo tuangku, anu, Tuangku Labai Sati. Baa manangih ang, Tek, cek tuangku. Baa ndak ka manangih ambo ko, cek. Apo nan awak tangihan? Buruang ambo mati, cek. Kecek Tuangku Ramal, buruang mati manga sutek manangih bana. Buruang nan ma nan mati? Buruang awak tu bana nan mati ko. Lah batahun-tahun awak aja. Lah pandai buruang beo tu mangecek di ungku. Lah pandai nyo manyabuik la ilaha illallah bagai. Tu a nan batangihan. Mati buruang Tek tu banyak buruang nan lain lai. Nan ambo tangihan ndak masalah buruang ko doh, Tuangku. A nan batangihan, nan ambo tangihan buruang ambo tu lah pandai bana manyabuik la ilaha illallah. Tu, awak kato mati ko, baa kok keok dibaco e. Ha. Padohal tadi badatiak je kayu, la ilaha illallah. Tibo urang, "Assalamualaikum," jawab, "La ilaha illallah." Tapi kenyataan baa kok ka mati ko mararau e. Eok, eok. Mati suang. Ada apa dengan beo? Apa permasalahannya, Tuangku? Permasalahannya ini, Bapak Ibu, nyo pandai manyabuik, tapi ndak tantu die nan disabuik e. Itu panyakik muslim kini tu. Nyo pandai manyabuik Allah, nyo pandai manyabuik la ilaha illallah, nyo pandai manyabuik subhanallah, nyo hebat manyabuik alhamdulillah, tapi dia tidak kenal dengan apo nan disabuik itu. Iko permasalahan kini, Pak. Banyak urang mandanga ceramah kini ko. Di tanah lapang je baribu-ribu mandanga ceramah. Tapi yang kebanyakan, sebagian manusia, dunsanak kito umumnyo muslimin dan muslimat, inyo lai mandanga ceramah, lai mangaji, tapi nyo lupo nan sabana e, nyo lupo bana mananyoan sia Tuhan tu sabana e. Sinan lupo e dunsanak yo dia. Kalau sekadar mandanga ceramah, sekadar mangaji jo ustad jo ungku, banyak kini. Menghadirkan Habib, tiok bulan Habib datang kamari, ka Indonesia ko. Habib nan dari luar nagari tu masuak Indonesia ko. Habib Umar patanggo nangkunak, tibo Indonesia. Ko kini ko ado lo Habib di Sumatera Barat ko kini ko mah. Ma acara depan tu. Bagus itu. Cuma nak ka manggali bagaimana hubungan dengan Allah. Ah, tu yo jo guru kito masing-masing. Kalau jauah e tu yo baturuik dunsanak. Kalau ampia yo bajalan tu mah. Mukasuik ko, kaji ko, kalau kaji syariat, tu wajib ungku manyampai tu. Ustad-ustad wajib manyampai tu. Masalah sambayang, masalah bauduak, masalah baco Quran, masalah faraid, masalah pernikahan, masalah biak jua bali. Ah, tu wajib kami-kami nyampai tu. Ko halal, ko haram, ko mukaruah, ko mubah. Tapi bagaimana dengan Allah? Ah, tu wajib anda yang mancarinyo. Ah, tu yo batuntuik kaji tu, baa jo Allah. Supayo tantu dek awak kalimah la ilaha illa Allah. La kalimah syariat, tubuah pado kito af'al di Allah Ta'ala. Iko nan indak dikaji di urang dunsanak. Iko nan indak dikaji urang lai. Bahkan tibo lo setan mangecek kini ko, tah apo-apo lo ka mode ko lah. Suko na manyalahan amaliah urang. Suko bana manuding kajian urang. Contoh, dibukak kaji tarekat, ah, tu bid'ah, haram. Anak-anak sagadang-sagadang ko disabuik haram ke, ko, lah iyo, ceknyo. Maulid Nabi badikia, haram. Tadanga dek ko, alah, lah haram lo kecek ko mah. Ah, ko kini nan bermasalah. Urang banyak manyalahan amaliah urang. Kalau Ambo, adiak ko ayah ambo dulu mode ko amanah abak bo, eh. Yuang, kalau awak manyalai lampu, Yuang, lampu urang jan diambuih, lampu awak je patarang. Kini kawan-kawan ka maambuih lampu urang ko lah suah deh. Maindak nan di urang ko lah suah deh. Tu dak ado tu doh. Tu dak ado tu doh. Tu dak ado Nabi buek tu doh. Tu dak ado. Urang lah payah baramal. Ko muluik Nabi isuak ko ka tibo bulan muluik lai ko. 2 hari lai masuak bulan muluik bilang kamsiah ko. Kalau bilangan tibo bulan muluik, awak tanah tubuah badikia ko. Ulaan badikia ko. Sungai Ngingiang Tiku badikia ko. Pakandangan Anam Lingkuang badikia Sarpalanam ko. Sampai-sampai urang Pariaman ado di Jambi, di Medan, di Pakanbaru, di Dumai, di Bengkulu, badikia Sarpalanam. Ho, tibo lah paja tu. Ko haram. Ko bid'ah. Ko sasek. Manga namo itu? Kan mamaduen dama urang tu. Mambuih dama urang namo itu. Patarang ai dama awak, dama urang jan diambuih. Bah, hebatnyo musajik awak badikia, musala badikia, masjid-masjid badikia. Badikia tu bahaso awak, bahaso Arab e, bazikir. Badikia tu sabananyo bazi. Uni makan pisang, baco ni manyabuik. Awak nyabuik bazikir nyo. Lah tapakok muncuang uni. Beko lah makan pisang tu. Di awak sadang mangaji, uni makan pisang tu, beko sadang mangaji, apo ambo makan lai? Atau apo dalam maso itu tu ni? Pisang lo, kalau diangkuik pulang. Eh? Ado lo ciek lai. Ah, tu beko tu makan tu. Pisang lo tadi. Kue. Uni kalau kue ni atak sinan ye. Pisang-pisang datang ka muko, cadiak lo ni ye. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang sangat ambo hormati. Nah, yang pertamo sekali, apo tadi kaji tadi? Yaitunyo, "Iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Apabila disabuik urang namo Allah, bergetar hatinya. Maksudnya apa? Maksudnyo, bilo tadanga namo Allah, takana dinyo nan mano nan disuruah Allah, nan mano nan ditagah oleh la ilaha illallah. Awak di tanah tubuah ko, nan ditagah Tuhan, jo nan disuruah Tuhan, tantu je dek awak. Caliaklah, sumbayang disuruah Allah, tahu dek awak nyo. Bagunjiang ditagah Allah, tahu dek awak nyo. Bingik ditagah Allah, tahu dek awak nyo. Mangaji, wirid, mangaji, bantuak ilmu wajib disuruah Allah, tahu lo dek awak nyo. Puaso disuruah Allah, tantu lo dek awak nyo. Manciluik dilarang Allah, tahu lo dek awak nyo. Mampitinah urang dilarang Allah, tahu lo dek awak nyo. Tapi kenyataan dan fakta, nan tantu dek awak tu kadang-kadang ndak takarajoan. Malang bana awak jadi urang gaso e. Ah, alah batahun-tahun wak iduik. Kalau ande-ande kan tibo alah 50, 60, ande-ande umua ande nak. Alah 50 umua ande. Ah, kalau uni Desi ko, lo bara umua ande ko. Uni bara umua ande kini baru? Oh, 25, ka balaki lah panganai ciek lai ko. Lain lah model lah tuo, 25 umua ciek ko. Mudo lo ni pado ambo tu ye, 25 umua ni baru. Ah. Ndak takana dek. Mangarajokan nan diparintahkan oleh Allah, maninggakan nan dilarang oleh Allah, ndak talakik. Manga talakik? Kalau mancari pitih, kalau mancari kekayaan, lun tumbuah matoari lai, lun jago ayam lai, nyo lah jago dulu mah. Kalau untuak urusan dunia, tapi kalau untuak urusan akhirat, ha, cik lungku, taruihlah. Urang wirid suo lah diumuman sajak Jumaik tadi diumuman lai. Sumbayang Jumaik tadi diumuman. Panuah musajik ko, Jumaik siko tadi. Panuah. Ha, lai tingga tigo je. Salabiah mah lah. Ibu-ibu, lah dipasanan dek santriwan santriwati ko, ah. Ibu-ibu, angkuik amak awak suo dek. Ah, lah dipasanan dek amak awak. Ah, kecek amak awak tadi, taruih lah. Amak anu, amak ka baranak je. Ka baranak lah, salah ko nak ka baranak, ko nak nyo malahian. Kok ndak nyo ado tamu, banyak macam eh. Tapi alhamdulillah lah, kini lah rami pado minggu dulu mah. Minggu dulu anam awaknyo, ko lah banyak awak kini, kalau ado tambah ko. Ha, ya. Lah, ini bapak-bapak ibu-ibu, kalau kito menyadari bahwa iduik awak ini hanya untuk berubudiyah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidak akan Aku jadikan manusia dan jin kecuali hanyo untuak berubudiah kapado Allah. Di siko nampak bana kaji jo Latik, awak ko guno untuak manyambah Allah. Tapi kiro dek taduya awak lain lo caro e, ndak manyambah Allah nan bakarajo dek awak doh. Nan dilarang Allah nan takarajo dek awak. Pi ndak baa tu doh, suruiklah awak baliak. Kalau salah awak, kambali awak baliak. Ah, tibo jo baya. Ajo tadi tu. Ah, lai nampak ado apa? Oh, iyo, iyo. Nampak awak kadai tadi, ya. Ah, ko, cari tigo ko, tarang, payi suah. Oh, ndak ilang, eh. Panuah siko tadi sehari ndak je nak. Apo lambek apo tibo? Ajo nan lambek lapis. Awak lah lambek kecek je lai jo tibo. Ah, tu minum dulu je. Dicari dulu ye. Ah, iyo tu. Nah, jadi bapak-bapak ibu yang berhormati, fokus kajian kito, kito dijadikan Allah untuak manyambah Allah. Kironyo di ateh dunia, maaf-maaf jan tasingguang ka ambo, ado kiro e tu basuo dek awak nan paralu daripado Allah. Awak dijadikan Allah untuak manyambah Allah. Kiro e tibo di ateh dunia, ado lo kiro e nan paralu dek awak lain dari Allah. Ko nan babahayo. Sainggo e, kalau mangaji, kalau ka surau, kalau sumbayang, bilo bisa je. Ka surau atau malam Jumaik, insya Allah, kalau ndak ado alangan. Kan hebat tu, kalau ndak ado halangan, baru surau. Tapi kalau ado alangan, inyo kok baralek lah, bahorgen lah, manjek batang pinang patang ko lah, ha. Batang pinang kan, jo, lapeh lalayang sampai tangah malam, kan, lapeh lalayang ajo. Ah, ado alangan namo itu. Padahal alangan tu hanyo halangan dunia. Kalau akhirat, Bapak Ibu, hukumnyo wajib. Sumbayang wajib. Puaso wajib. Mangaji ko apo hukum ko wajib. Thalibul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat. Baso awak tanah tumbuah, eh. Baramulo manuntuik ilmu, baramulo mangaji ko, baalah baramulo. Faridah, diwajibkan, wajib hukumnyo ala, atas muslimina wal, ateh urang Islam laki-laki dan ateh urang Islam perempuan, wajib. Jadi kalau wajib, angku kalau ndak ngaji, badoso. Wajib tu ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Diagiah pahalo oleh Allah mengerjakannya dan diagiah doso bilo maningganyo. Di mati-mati eh jo, kalau ndak mangaji badoso jo. Asai lah. Awak alai tujuan awak nyampe je, amuah ndak amuah ndak ado dipaso-paso awak tu lah. Amuah hadih indak, ndak diam. Nah, jaleh kini wirid kito lanjutkan. Tapi alhamdulillah lah, di siko lai bertahan anak-anak ko nampak dek ambo. Nan awak batago ilang sorang, eh. Ari apo ningga tu ko? Ari Akaik patang ko maningga. Kaik, Sanayan, Salasa, Gabaa, Kamih, Jamaik. Lah 7 ari tadi tu. Bisuak 7 ari, eh. Maningga ari Minggu. Sinian tu tanam, eh. Bararti ari Akaik 7 ari. Ah, kawan-kawan, sagadang ko dak tu ko, ah. Sadang ko, iyo. Sadang awak. Eh lah, malang bae lai. Sed yang anu bana mah, sed yang rancak, sed yang kuaik, sed yang sanang bana ati ayah Yundo mancaliak. Ah, tibo nan mananam manjapuik. Tapi ndak baa tu doh, sabalun kotor, sabalun badoso, sabalun kumuah lah dijapuik dek Tuhan Allah. Kalau kalian anam tu jo bae, kalun badoso lah tu jo bae. Umua 12 taun baru. Ah, nyo lun ado anu tu lai doh. Bermimpi laki-laki padusi lun ado lai tu doh. Umua lun cukuik 15 taun lai doh. Ah, lun ado nyo badoso lai doh. Bararti pulang barasiah anak kamanakan awak tu mah. Ah, tu je, kalau ado ayah Yundo eh, jan sampai bersedih bana awak. Kin tu jadi anak surga gitu tu. Lah, kito kambali baliak nan kaduo lai. Nan partamo, wa iza tuliyat alaihim ayatu zadahum imana. Nan kaduo, wa ala alaih. Nan partamo, iza zukirallah. Nan kaduo, wa iza tuliyat. Apabilo dibaconyo. Tuliyat tu baco bana. Wa iza tuliyat, dan apabilo dibaconyo ayatu, ayatu, ayat Allah, zadathum imana, bertambah keimanan, bertambah keyakinannyo kapado Allah. Bilo tu ko? Bilo dibaco Quran. Ko deh, ah, Quran ko deh, ah. Lai ado Quran ko di rumah awak? Lai takana dek awak di ma talatak e. Kadang-kadang Quran ko ado di rumah awak, pi ndak takana di ma latak e soe e. Lai andai baco, santiang andai tu. Uni baa ni? Uni lai ka lai, ambo ragu ambo dek Uni. Bawa baco Quran. Ado baco-baco Quran tu. Bilo je bacari, bilo lah ado urang maningga. Karano urang maningga. Urang maningga, baru kusuak-kusuak mancari Quran. Malah Quran talatak. Cari dalam lamari ndak ado, cari dalam ateh tampek sumbayang ndak ado, ndak ado, yo. Di ma lah Quran wak talatak, yo. Lupo, eh. Kalau lupo Quran, artinya apa? Artinya ndak pernah dibaca. Kalau ndak pernah awak baco doh, lupo. Tapi kalau lai awak baco-baco, ndak lupo-lupo, eh. Cabiak ge model awak kan cabiak anak awak. Ndak baa ge ni. Cabiak dek awak baco, ko ndak ancak e barasiah e, lah 15 tahun dibali Quran tu, bakilek e. Ndak ado dibaco-baco e doh. Tatak e ateh lamari. Kadang wae dek anak, aja tu tangka setan dek tu. Dipatakuik anak e pulo. Alah, ndak paralu baco Quran. Bacalah Quran. Di, kalau mambaco ayat Allah bertambah iman tu ko? Iya. Maka, oleh karena itu, baco ayat Quran di rumah. Di jalan baa ko buliah, buliah. Di jalan buliah baco Quran, buliah. Nan indak buliah di ma ko? Nan indak buliah di tampek-tampek yang kabisah, di tampek-tampek yang jahek, seperti di WC. Ado jo pai ka WC, dibukak e HP Quran, mangaji di WC. Alah, alah sakik paja. Ndak buliah baco Quran dalam WC tu. Lah kanai jawi, ndak jo buliah doh. Di kandang kudo, ndak lah doh. Di ma baco Quran tu ko? Di masjid, di rumah, di kamar, di kantor-kantor boleh. Boleh lah. Nan indak buliah tu di tampek-tampek yang kabih, di tampek-tampek yang kotor, indak boleh. Nah, di mambaco Quran, baa ko bisa batambah iman tu ko? Dengan mambaco Quran, zadathum imana, bertambah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya apa? Kalau kito urang Pariaman ko ndak mangarati jo baso Quran, mungkin nan mangarati santri-santri, anak-anak awak nan jadi pakiah tu, tu nyo. Ado anak awak ngaji jadi pakiah, eh. Ah, ndak lo ngarati sadonyo, banyak lo ngarati tu lai. Ah, apolagi awak urang awam. Awak di rumah e je. Dibaco Quran awak ndak ngarati doh ko. Lai bapahalo lo tu ko, berpahala. Pahalanya bagaimana? Kalau dalam keadaan bauduak, sudah awak sumbayang magarik, laki isya, kalau lai indak lapeh uduak awak doh nde. Awak sudah magarik, awak duduak-duduak basajik je, laki isya, atau satolo ngaji jo santri ko, diak-diak awak. Kalau dalam keadaan bauduak, pahalonyo 10 kali lipek. Ciek uruih, 10 pahalo e. Kalau ndak keadaan beruduk doh, ciek uruih, ciek lo pahalo e. Tapi kalau awak ndak bauduak doh, jan diawai Quran. Tu mangko urang tuo-tuo dulu maajak ngaji pakai lidih. Dianu baliak tu, karano nyo ndak bauduak. Ah, jadi, ini la yamsahu illal, ado tatulih di Quran ko mah. Di siko tatak anak tago, ah, la yamsahu illal mutatahharun, mutatahhirin. Jangan kamu sentuh ini mushaf kecuali kamu dalam keadaan suci daripado hadas kecil dan hadas besar. Tu mangko e berpahala besar mambaco Quran kalau dalam keadaan bauduak. Kalau ndak bauduak, jan diawai-awai. Badoso, pahalo dapek ciek je, doso banyak lo dapek dek manyentuh e. Ah, bauduak lo. Atau mangko e rentan banyak dunsanak mambaco Quran tu sudah sumbayang magrib. Ka manga awak sudah magrib? Dikaluaan irama Roslaini lamo tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lasuah lo kalau tuo tu ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak tu terang ada pokok tuo ngaji ni. Ongge, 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 ongge itu kan. Ah, nah, ini ndak kato ngaji lai, nak ini murattal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan? Nah, baco Quran. Tambah keimanan tu ko, iya. Tambah keyakinan, betul. Itu ayat Allah yang tertulis. Ayat Allah tu ado duo. Nan partamo nan tertulis, nan kaduo nan tercipta. Kua batang kambia, kua ciptaan Allah. Lauik, gunuang, langik, bintang, galaksi, sagalo macam. Itu semua ayat Allah. Ayat tu artinyo tando Tuhan ado. Contoh, awak kaji masalah, oh, makhluk hidup. Ha, misalnya pelajarnyo biologi. Kalau kami ngaji itu bios dan logos, makhluk hidup. Awak kaji lautan dengan ilmu, atau kalau lauik itu, oseanografi. Awak kaji, anu mungko, oh, ilmu dunia ini, bumi ini, dengan ilmu, atau leh kalau manu dunia ko, geografi, geografi. Tu urang-urang teknologi, urang-urang pelajar tinggi. Kalau awak ndak, ndak lah tu, tu doh, oseanografi, sosiologi, dan tu doh anu ko, dan tu doh anye, dan tu doh awak, ah, empat doh awak, kambia. Kambia dijadikan Allah, Bapak Ibu, seluruh kambia di ma jo kambia ko tumbuah, tetap mode tu batang. Ado panah nampak doh batang kambia agak batang pisang? Ko baa sasek Tuhan ko batang pisang dibuahi, kambia buahi, tidak ada. Baa ko, dengan maliek batang kelapa, dengan maliek batang kambia, dengan maliek ciptaan Allah ini, batambah keimanan, batambah keyakinan, batambah picayo kapado la ilaha illallah. Itu yang terakhir, wa ala rabbihim yatawakkalun. Baso awak, bertawakal. Bertawakal, manyarahkan diri kapado Allah di ateh sagalo usaho dan ikhtiar awak. Awak ingin kayo ko, lah dibukak dek awak galeh. Galeh kalau dicaliak di lua nan kayo kan ameh dijua dek awak. Lah digaleh dek awak ameh awak. Pai awak ka Pasa Kutaji dibukak kadai ameh. Lah dibali lo ameh tu gak 3 kilo. Ha, dionggok-onggok dek awak. Dijojo-jojo, ameh, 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 jo. Lah ampek ari awak galeh ameh, dak ado tajua ameh awak tu. Dicaliak urang indak ameh tu. Awak lah bausaho ko. Lah bausaho manggaleh ameh, lah dibukak lo kadai baru di Kutaji ciek, lah ditakahkan ameh awak sinan. Kiro dak ado awak jadi urang kayo doh, Tuangku. Awak lah bausaho manggaleh ameh, lah ikhtiar dipiliah galeh nan rancak. Kiro e kalau ndak kayo kecek Tuhan, indak jo kayo doh sanak. Ado paja manggaleh lauak karajonyo. Pi banyak pitih ekspor impor e ka Amerika. Lauak masiak lo dijua e. Lauak masiak Piaman dikumpua e. Lauak masiak Pasaman, lauak masiak Padang, kumpua e, diimpor ka Amerika. Kayo e. Awak ameh awak, awak jua. Wak bali ameh 3 kilo, wak encer-encer di pasa. Namuah urang mambali tu ko. Talok awak bali ameh 3 kilo. Ha, dak dosa galeh ameh lai. Ameh sakilo kini ko bara di ungku pitih ko. Bara ameh sakilo kini. Ameh sakilo lah 940 juta. Kini ko. Labiah aratinyo. Sabab, iyo tah awak dek ndak manggaleh ameh lah, ndak tantu ameh lah dek awak. Iyo anggaran sakian lah. Iyo, sababnyo sagram je kini 94 tadanga dek ambo. Ambo 97 gai sagram. Anak jo galeh ameh Jakarta? Ndak, ha, tu deh tu. Ka urang Kutaji wak tanyo, pai, pai, sa Kutaji, so bara, bali ameh sakilo jo, bara, ke pandiang lo jua bana, maka bagi ko beri cukuik sakilo tu. Nah, di ikhtiar, berdoa lah dicuboan, mamiliah usaho lah dicari, berdoa sudah, manggaleh sudah, kironyo tu angko ndak ado dapek nan dituju jo mukasuik tu doh. Inan pagunoe wa ala rabbihim yatawak-, Bertawakal di ateh Allah, kapado Allah. Indak buliah sulandak padi lah, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, indak belah, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak kalau kadar Allah dunsanak, bapak, ibu-ibu, ndak parlu awak maupek. Sabananyo penenang jiwa, penyejuk batin tu itu. Baa tu, Tangku? Awak di ateh dunia ko kan banyak nan indak katuju dek awak basobok. Awak nan katuju dek awak ko sakik, cegak kini, nek eh. Tu caro dek awak. Kok bansaik kayo wak, nek eh. Kok ampulai wak lari pulang, nek eh. Tu kandak awak eh, namonyo tu. Kandak Tuhan dak takah tu doh. Kandak Tuhan kadang-kadang awak sakik tu mati, nek eh, dek Tuhan. Eh, mati basobok. Awak sakik cegak, nek eh, kongkua. Ya, kiro eh mati tibo. Innalillahi wa inna ilaihi, mati suami, mati istri, mati anak, maningga kakak, semua qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kalau kadar Allah, takana dek awak kadar Allah, tantu dek awak mako iko adolah karajo Allah. Ndak baa-baa gai parasaan awak lai, jaleh. Iko kadang-kadang kan manyasa panjang jo. Dapek kandak e, oh, senek dapek e. Ndak pulang-pulang ampulai, lai lo pangana e. Pulang je ampulai e taruih. Tu nan paniang nai mikia pulang ka pulang je taruih. Yo, lah payah lo awak dek e. Patang pulang, pulang lo kini liak kuik pitih ndak ado. Aduh. Kanalah dunsanak, bahwa tujuan iduik kito di ateh dunia ko sabananyo ndak untuak kayo doh. Pi kok dikayoan dek Allah suami wak, alhamdulillah. Pi tujuan hidup di atas dunia ni apa? Tujuan iduik awak di ateh dunia ko, yaitunyo wabtaghu ilaihi wasilata, mancari jalan untuak kembali kapado la ilaha. Sabananyo tujuan awak tu mancari Tuhan awak yang lah lupo dek awak, wah. Dulu wakatu dalam paruik induak awak masih takana dek awak Allah. Wakatu dalam arwah masih jo Allah. Waktu dalam sulbi bapak masih dengan Allah. Dari sulbi pindah ka dalam rahim bundo masih dengan Allah. Lahia ka ateh dunia, sabalun tantu dek awak alam ko masih Allah. Kini kiro e, lah tantu dek awak nan lamak, lah tantu dek awak harato, lah tantu dek awak dunia, lupo awak ka Allah Ta'ala. Diimbau dek Tuhan baliak, "Ya ayyuhallazina amanu, uzkurullaha wa zikran katsira, wa sabbihuhu bukratan wa asila." Wahai sagalo urang bariman, sabuik-sabuik Allah, ingek Allah banyak-banyak. Tuhan manyuruahan. Oh, lai disampai ustaz lai, disampai ungku lai, lai. Pi ndak takana ungku. Sadiang wakatu ungku mangecek di surau tu, iyo. Ah, wakatu ungku lah pai, alah, lah siang lo karajo baliak. Alah mancimeeh urang lo baliak, alah mampaotan jo ungku, ungku tu dipaotan eh. Kalau ungku anu tu anu, kalau ungku anu tu anu, kalau ungku anu tu anu, anu-anu sadolah eh. Alah, keceknyo baibadaik ka surau, kiro e dapek doso, dibuek musajik gareja sudah, dibuek pak ibadah, doso nan dapek. Oleh sebab karena itu, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kito pastikan, walaupun sangenek saminggu, sangenek saminggu kito mangaji, kito pastikan untuk menambah keimanan dan keyakinan kepada Allah. Tujuan wak ciek je dunsanak, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Ko anak-anak ko lapa doa sajo, Bapak Ibu. Kalau itu tujuan kito, Bapak, kalau itu tujuan kito, Ibu-ibu, pastikan kito maikuik suruah mantian tangga Allah. Insya Allah, di dunia ko kito akan selamat, di akhirat kito akan selamat salamonyo. Amin, ya rabbal alamin. Lah tibo ngarapek ko. Nah, jadi cukuik tigo tu kaji awak dunsanak. Mudah-mudahan ado barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo minta laju maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo lima kama.